la France est notre mère, la mère patrie. Et qu'en fait, comme je l'ai déjà dit ici, mais je vais le dire d'une autre manière, la France est née d'une chanson de geste qui est un sonnet d'amour très particulier, qui est venu jusqu'à nous d'ailleurs, à travers une chanson que vous n'avez pas connue. Vous êtes trop jeune, mais moi que j'ai fredonné quand j'étais petit, sur la France, douce France, cher pays de mon enfance, bercé de tant d'insouciance, Charles Trenet. Et d'où elle vient cette chanson ? Elle vient du fait que la France s'est appelée dès le XIe siècle France la Douce. Et qu'est-ce que ça veut dire France la Douce ? Ça veut dire le pays inventeur de la courtoisie. Et qu'est-ce que ça veut dire le pays inventeur de la courtoisie ? Ça veut dire la courtoisie qui célèbre avant toute autre nation la domina, ce qui veut dire la dame. La dame, ça veut dire la maîtresse qui tient sa cour d'amour. La femme, la mère, la fille. Celui qui a le mieux parlé de la fête des mères sous cet angle-là, c'est Charles Seignobos, qui était un grand historien et qui date la naissance de la civilisation européenne du XIIe siècle, quand se sont épanouis en même temps la chevalerie, la courtoisie, le corps des villes et la geste des cathédrales. Et c'est lui qui dit, c'est sous sa plume que j'ai lu cette phrase fascinante, la France est appelée à ce moment-là la dame de haut port et de seigneurie. C'est magnifique. Et Michelet dira plus tard, la France est une femme. Michelet dira, la France est un être moral doué de tendresse. La France est une femme, la France est une mère, la France est une mère aimante, la France est une mère de consolation et de désolation. La France est la patronne, a comme patronne Notre-Dame. La dame éplorée au pied de la croix qui nous prend dans ses bras. Et c'est si vrai que Anatole France, lorsqu'il parle de la langue française, il parle de la langue comme d'une mère. Et Boilem Sansal lui-même dira, la langue française, lui qui est entré en France côté cœur par les mots, la France, la langue française est une langue adoptive. Quand j'étais petit, à la fête des mères, j'ai retrouvé ça dans mes papiers. Un jour, j'ai écrit un petit poème qui n'était pas de moi, qui était de Chateaubriand, pour remercier ma maman de m'avoir donné des racines au bord d'une petite rivière qui s'appelait la Boulogne. Et Chateaubriand qui dit « Combien j'ai douce souvenance du cher pays de mon enfance, ma sœur, qu'ils étaient beaux les jours de France, ô mon pays, sois mes amours toujours. » Et ma mère me disait toujours quelque chose qui était incompréhensible pour moi. Elle me disait, tu as deux patries, mon petit. La patrie du sentiment qui te prépare à la patrie d'oblation. Et je lui dis, c'est quoi la patrie d'oblation ? Tu comprendras plus tard, parce que moi je suis la fille d'un capitaine d'Arexie, qui a été gazé en 14. Et donc il est passé directement du patrimoine de sentiment, de la patrie de sentiment, à la patrie d'oblation, l'oblation d'une vie. Et elle me disait, et elle ajoutait quelque chose que je comprenais, dès l'âge de 8-9 ans. Elle me disait, tu sais, si tu prends dans ton petit cœur, ton petit pays, plus tard, quand tu seras grand, tu prendras le grand dans ton grand cœur. Une seule mésange te donnera à aimer tous les oiseaux de France. Un seul clocher te donnera à aimer toutes les églises de France, le blanc manteau d'église. Un seul bocage te donnera à aimer tous les bocages de France. Un seul village te donnera à aimer tous les villages de France. Plus tard, j'ai réfléchi à cette idée de la mère patrie dont on parlait tant de grands auteurs comme Claudel ou Barrès. Mère patrie.
En fait, quand on réfléchit bien, et je terminerai par là, nation, patrie, nation, natio, ça veut dire naître. Ça renvoie à la maternité, à la mère. La nation renvoie à la mère. La patrie, terre des pères. Paternité, père. Et donc, en fait, nous sommes les enfants d'une nation, d'une patrie. Nous sommes les enfants d'une mère et d'un père. Nous sommes les enfants d'une mère patrie. Nous devons accueillir en nous cette mère patrie et commencer chaque matin, quand le soleil se lève, par un tout petit acte de gratitude. Merci d'avoir fait la France à tous ceux qui l'ont faite.